Nah guys, buat kalian yang mau nyari aksesoris handphone termurah, kalian boleh aja cek di toko kita, nama tokonya itu. Kalian langsung aja masuk ke pencarian, terus cari aja spare part HP murah. Spare part HP murah. Nah ini dia, ada yang paling atas ya guys. Halo teman-teman, balik lagi di channel spare part handphone, dan di video ini kita akan review dan juga unboxing. Dan di sini sudah ada barang, yaitu sound card P8 mixer. Oke, kita lanjut aja, kita buka ya barangnya. Oke, kita buka barangnya. Dan ini tuh adalah alat untuk live gitu ya. Nah, kalian bisa lihat di sini professional live sound card. Oke, jadi di sini tuh untuk live ya, barang untuk live. Oke, nah di sini tuh ada beberapa fungsinya dan juga keterangannya ya. Nah, kalian bisa baca sendiri ya di sini. Oke, langsung aja kita buka. Di sini ada fiturnya, di sini ada produk namanya P8. Nah, di sini ada input parameternya 5 volt per 1 ampere ya. Terus baterai parameternya lithium baterai 377 1200 mAh ya. Oke, kita langsung aja buka. Nah, di dalamnya seperti ini. Terdapat 3 kabel, ada 2 kabel audio dan juga 1 kabel USB ya. Tuh, ini barangnya ya guys. Nah, fungsinya ini adalah untuk membuat efek-efek suara elektronik artifisial dan sound effect secara live dari mikrofon kalian, jadi bisa digunakan untuk broadcast dan juga streaming secara live. Oke, dan itu bisa dipakai di berbagai platform seperti YouTube, Twitch dan lainnya. Oke, nah di sini sudah ada 3 kabelnya. Nah, untuk di sini ada tulisannya live sound card P8, dan ini untuk mengatur mic dan juga echo. Nah, di sini ada treble-nya ya. Terus di situ ada juga bass, record, musik dan juga monitor. Jadi ini semua untuk mengatur live ya. Oke. Nah, di sampingnya di sini ada untuk port ke satu, ada live 1, ada live kedua, company instrument, ada untuk charging, earphone, headset, consider mic dan dynamic mic. Oke, kayak gini ya barangnya. Dan itu bisa digunakan juga, di sini ada keterangannya, ada untuk bisa dari handphone ya, dari headphone atau headset. Oke, kalian bisa baca di sini ya. Di sini ada buku panduannya gitu. Oke, seperti itu guys. Oke, dan ini tuh mini control ya. Jadi pada sound card ini juga terdapat beberapa kendala suara, antara lain echo, treble, bass dan juga record, volume control, musik, volume control dan monitoring volume control. Oke, ini ada audio USB external sound card ini, jadi dapat menghasilkan suara elektronik sebanyak 112 macam gitu ya, sound effect sebanyak 18 macam, dan efek mode sebanyak 6 buah. Jadi ini tuh bakal membuat live kalian itu semakin menarik ya, sehingga viewer kalian itu semakin seru gitu kan. Oke, gimana menurut kalian? Cukup worth it atau tidak? Komen aja di bawah ya guys. Dan ini cukup keren sih buat kalian yang suka streaming ya, di live dimanapun gitu ya. Oke guys, terima kasih yang sudah nonton dan see you next video.